Mau tanya nih Bang, lagi enak-enak tidur tiba-tiba tersedak dan batuk saat tarik nafas. Itu kenapa ya? Jadi takut ini itu Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas itu tentu saja berdasarkan pengalaman pribadi dan juga sebatas pengetahuan yang saya ketahui saja. Enak-enak tidur, tiba-tiba tersedak, lalu terbangun dan sedikit batuk-batuk, dan juga biasanya kita sedikit kesulitan bernafas. Itu adalah, kalau bahasa saya, itu adalah serangan asam lambung, bukan serangan panik. Ada beberapa pejuang asam lambung yang menamai itu adalah serangan panik. Ada yang mengira bahwa yang seperti itu adalah serangan panik, padahal itu adalah serangan asam lambung kalau bahasa saya. Tapi kalau medisnya apa saya nggak tahu. Kalau bahasa medisnya apa saya nggak tahu. Itu adalah serangan asam lambung atau asam lambung naik. Dan biasanya itu terjadi karena apa? Itu terjadi karena biasanya kita belum ada jarak 2 jam setelah makan, kita sudah rebahan, kita sudah tiduran. Itu yang membuat asam lambung naik pada saat kita tidur, sehingga kita tersedak, terbangun, dan sedikit batuk-batuk dan sedikit kesulitan untuk bernafas. Dan yang membuat seperti itu yang berikutnya bisa karena kita salah makan di siang atau di sore harinya. Itu juga bisa membuat malam harinya kita enak-enak tidur tiba-tiba tersedak. Itu juga bisa. Jadi kita memang harus sekali untuk mengambil jarak minimal 2 jam. Sesaat setelah makan mengambil jarak 2 jam, baru setelah itu kita boleh tiduran. Itu seminimal-minimalnya. Tapi bagi para pejuang gangguan asam lambung yang sudah mengambil jarak 2 jam kok masih mengalami seperti itu, ya alangkah lebih baiknya kita tambahi jaraknya. Kita mengambil jaraknya 2,5 jam atau 3 jam. Karena memang setiap pejuang gangguan asam lambung memiliki ukurannya masing-masing. Ya memang pada umumnya 2 jam itu sudah aman. Tapi memang ada beberapa pejuang asam lambung yang amannya di 2,5 jam atau bahkan di 3 jam. Jadi itu kita timbang sendiri, itu kita ukur sendiri. Dan teman-teman ketika mengalami seperti itu, teman-teman tidak perlu terlalu khawatir, teman-teman tidak perlu terlalu was-was, takut, cemas, dan kawan-kawannya itu. Biasanya ketakutan, kecemasan, kekhawatiran itu biasanya muncul dan ngumpul jadi satu, semuanya hadir pada saat kita mengalami sensasi seperti itu, mengalami sensasi tersedak dan terbangun dan sedikit batuk dan sedikit kesulitan bernafas. Itu biasanya yang namanya kecemasan, yang namanya kekhawatiran, was-was, dan juga gelisah dan juga takut, itu semuanya ngumpul jadi satu. Jadi pesan saya adalah ketika teman-teman mengalami seperti itu, udah teman-teman tenang saja, teman-teman jangan terlalu khawatir, jangan terlalu cemas, karena itu hanya sesaat saja. Setelah kita mengalami seperti itu, tentunya kita bangun, terus kita tegapkan badan kita, posisi kita tegak. Kalaupun duduk juga nggak masalah, yang penting kita duduknya tegap dulu sampai sensasinya itu hilang. Baru kita tidur lagi nggak masalah. Tapi setelah itu harusnya kita tinggiin posisi tidur kita, jangan rebahan satu bantal. Dan cara untuk mengatasinya? Saya taruh di layar akhir.